Hyang Tunggal. Raris nyawis. Inggih. Kadi asapunika sayuwakti pisuguh atur Ida Hyang Batara Siwa sané maraga détia ring Ida Hyang Tunggal. Apang cening tatas nawang. Nah, cening, cening Hyang Siwa. Sané mangkin Banaspati Raja nyentuh Déwa. Apang Déwa tatas tekéning unduk. Nah, pirengang, pirengang. Del pawecanan bapa, kéto nyén. Lénan tekén unduk kéto Daging né sajan nyén cening Banaspati Raja Déwa. Apang Déwa nawang tekén parindik unduk Idéwa ada dini, Idéwa nyuti rupa dados détia. Nah, apang Déwa tatas kuning, pirengang, pirengang. Nah. Ada nyén pelih Déwa. Yan suba nyén Déwa maparagayang Déwa, maparai Déwa, nyuti rupa raris Déwa matiosan ring angga ring parai Déwa. Nah, suba lén nyentuh pajalan Déwa, pelih, pelih to nyén pajalan Déwa. Ya. Cening pangkat tekén nyama. Yan Déwa suba nyén nglarang aji kadi kéto, nyuti rupa prasida Déwa ngrubah to parain Déwa. Suba nyapa kadi aku nyentuh Déwa ring nyaman-nyaman Déwané. Ya. Ngabih cening madag agung. Duké sané riin apang Déwa tatas uning, apa sayuwakti tutur bapa, piteket bapa tekéning Déwa ning, kakéto bapa duké sané riin. Melahang-melahang Déwa ngemban, parekang Déwa, parekang Déwa makasami kan kéto. Kéto lan pinunas bapa tekéning Déwa ning. Nah. Ismaya lan sampun tutur kadi asapunika, wantah I Déwa nyén bang bapa tutur kéto. I Déwa nyén ngemban panjak-panjak I Déwa makasami.